Тахана жехӀлаллица, Ӏилма кӀезиг хиларца дуккха а тобанаш яьржина. Такфир олу царах, керстанал олуш. Атта бусулба стагана керста ву олуш нах баьржина. ЖехӀлал йоккха хилар ду иза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀаж ца хилла шуна, стаг я керста валахь, керста ву олуш ца хилла цо цхьа. Мушрик, керста волуш волу керста стаг я, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша цхьаъ хьа а ваккхий, хьо мушрик, хьо кафир олуш, гӀиллакх ца хилла Элчан. ХӀунда: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим», баккъала ма доккха гӀиллакх долуш ву хьо, АллахӀ Дала цуьнга аьллина дела. Тахана ма атта олу бусулбачу наха вовшийн керста. Тахана ма атта такфир бусулбачу наха. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха Ӏузраш, бехказлонаш ма йитина. Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха ма ца велла и ала. Тахана Ӏилма кӀезиг хилар ду иза. Шен моьттуш долчу хӀуманна тӀехь чӀагӀвалар ду стаг, ислам дин дац шуна даза дин, хала дин. Ислам дин паргӀат долуш, атта долуш. АллахӀ Дала вайна тӀе ца диллина шуна вай ницкъ кхоччул совнах. Вай керстаналш де ца баьхна шуна, АллахӀ Дала шу декъа ма лойла. Шу латтийла шен нийса хир болчу новкъа тӀехь, шу декъа ма ло тобанаш яй, хӀора тоба ша шена тӀехь лаьтташ волу тоба лакхара а хеташ, тӀаккха шу ницкъ дӀа а бала боху Дала. ХӀора тоба а хьалаьтташ, тобанаш йина, тобанаш йина, тобанаш йина, ерриге тоба ахь дӀахаьттича, цул гӀоле тоба хила а ца хуьлу, берриш а биснарш. Эцу юккъе воьдуш и вацахь, оцу тобанна юкъа воьдуш вацахь, верриге керста а, мушрик а хуьлий дӀавохуш, тобанаш яьржина. И ю Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, манхӀаж. И ду Мухьаммад кхайкхина долу дин дац, валлахӀи. Элчано, Ӏалайхиссалам, ца хууш болчарна Ӏузр ма йитина цхьаьлла. Бакъ ду, Ӏеламчу наха даржийна массарна а керстанал олуш, масала, Дела воцчуьнга кхайкхарий, Дела воцчуьнга, Дела воцург накъост лацарий, болх АллахӀ воцчунна тӀебилларий, даккхий хӀуманаш, иза-м керстаналле чу вуьгуш, Ӏеламчу нехан барт тайна хӀуманаш ду. Амма кегий долчу хӀуманаш тӀехь, масала, я цуьнга дӀакхаьчна дацахь иза, я Ӏилма хууш вацахь иза, я шена моьттуш долчу хӀуманна тӀехь вацахь, такфир олуш тобанаш яьржина массо а меттехь. Иза хӀун ду? Ӏилма кӀезиг хилар. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шема вахана цуьнан цхьа сахьаби, Шемахь цуьнан байнера керстанех паччахьашна, церан хьадалча, вадалча, церан паччахьашна сужудаш деш охьатаьӀаш Ӏадат хилла-кх церан. Хьавеанчу асхьабо элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхушехь сужуд дира. Элчано, Ӏалайхиссалам, ахь хӀун леладо? Элира. Я Мухьаммад, шена гинера-кх керстанех оцу хьадалча, вадалча шайн паччахьашна сужуд деш. Хьо царал веза ву, тӀаккха хьуна сужуд дан деза хета-кх шена. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьалагӀатта кафир ма ца аьлла цуьнга. ХьалагӀатта мушрик ма ца аьлла цуьнга, сужуд дан ма дина цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, и кхетийра цуьнга дӀакхаьчна доцу дела. ХьалагӀатта. Кхин ма делахь цкъа а адаманна цхьанна хӀуманна сужуд. АллахӀ бен хьакъ вац хьуна шена сужуд дан. АллахӀ бен хьакъ вац хьуна шена сужуд дан. АллахӀ ву хьуна шена сужуд дан хьакъ, ша цхьанна дерга АллахӀ воцчунна сужуд де олуш хилча, зудчуьнга шен майрачунна сужуд де эр ма дара ша. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа кхин масалш дуккха а ду цигахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскарш санна, асхьабаш санна хьавогӀуш новкъахь, цхьа керстанех цхьана тайпанаш улле кхаьчча, церан цхьа дитт дара шайн герзаш тӀе а ухкуш. Оцу дитта царна оцу керстанах беркат лоцуш. Цу тӀе а оьллина тур хьаэцча, каде хуьлу шаьш, кадолу шайн тӀам тӀехь бохуш, цуьнах тешаш, оцу дитташ тӀе хӀуманаш ухкуш бара уьш. Асхьабашна болх байнера. ХӀетта иман диллина болу асхьабаш. Цара аьллера: «Я Мухьаммад, тхуна а билгалдаккхахьа цхьа дитт, тхайн герзаш цу тӀе а охка, тӀаккха тхо а каде майра а довла цул тӀаьхьа». Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «СубхьаналлахӀ! Аша бохуш дерг бану Исраилаш Мусага, Ӏалайхиссалам, аьлларг санна ду-кх. Цара аьллера-кх, шайн жаӀарш гинчу хенахь хӀурдах шаьш дехьа баьхна, ФирӀавнах хьалха а баьхна, шаьш дӀабуьгучу хенахь цара аьллера-кх Мусага: „Я Муса, хӀокху къаьмнашца санна, اجعل لنا إلها, тхуна а Дела вехьа. Батт яй, цхьа ботт яй, цхьана хӀуманах жаӀар ехьа тхуна Дела вай“. Цара Мусага аьлларг санна ду-кх аша аьлларг. АллахӀ ву шуна беркат луш верг. АллахӀ ву шуна кайолуьйтуш верг. Аша и ма алалаш, элира элчано. Делахь цо ца элира: „Шу кафирш, шу мушрикаш, дӀадовла шена гучура“, ца элира элчано. Элчано, Ӏалайхиссалам, уьш кхетийра. И керстанал ца аьлча, керстанал ду бохуш, иштта цхьа сонта хӀуманаш даржийна, шайн Ӏилма ца хиларца. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чуьра ара муха ваьккхина? Иблисо бохург дина Ӏеса хилла ваьккхира. Иблис керстаналла динчарах ма дара. АллахӀ Дала Адамана, Ӏалайхиссалам, хаа ма хаийтинера: и иблис хьуна билггал мостагӀа ду хьуна. ХӀеттехьа? Цо шена дийцча, хаздича хӀума, оцу стоьмах стом кхаьллира цо. Амма хьан аьлла Адамас керстаналла дина, аль-Ӏиязу биллахӀ? Адам-пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза АллахӀана Ӏеса хилла, АллахӀа цунна гечдина цо тоба дича. Тахана Ӏеламчу нехан ихтилафаш хуьлу дуккха а. Дукхахболу Ӏеламчу наха ламаз дитар керстаналла ду боху. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалам, билггал хьадисехь ма боху: ламаз вайний, керстанаханий юкъаметтиг къастош хӀума ду. Дитинарг керста хуьлуш, динарг бусалба хуьлуш. ШафиӀи, Дела реза хила цунна, гергахь, и ламаз дан дезий шена хаа хууш ву иза, делахь ледарлонна дуьтуш валахь, цо керстаналла ца до боху. Хьан аьлла тӀаккха ШафиӀи кафир ву, аль-Ӏиязу биллахӀ? ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг ву, цунна гергахь, ШафиӀи мазхӀабехь, ШафиӀин гергахь, и ламаз дитарца керстаналла тӀедоуьйтуш дац, кхиболу Ӏеламчу нах дукхахболчара ду бахахь, изан вай керстаналла деш ву и стаг, ахь цунна керста алахь, хьо а керста ву боху, тӀаккха муха хир ду цигахь? Алалур дуй цхьаьнгге иза тайпа хӀума? Дац, валлахӀи. И санна къамелаш деш, шайна хууш Ӏилма а доцуш, я шаьш Ӏамочахь цӀенний Ӏамош а доцуш, оцу Ӏилмангахь эр кегарш а кегийна, я оьрсийн маттахь, я перевод еш, и бай шен кхидӀа дехьа дин дац бохуша, цу тӀехь къаӀидаш, правилаш цу тӀехь лаца велла лелаш волчаьрга дӀаала кхин хӀумма дац вай дуьсуш. اصمتوا رحمكم الله. Дала къинхетам бойла шух дӀасовций батош. И бай цаьрга ала вай кхин хӀумма дац. اصمتوا رحمكم الله. Дала къинхетам бойла шух дӀасовца алар бай. Кхин цхьа а вай карахь хӀума дац царна дан. ستضيع الأمة بسببكم. Шу санна долуш, шу бахьана долуш нах, уммат хӀаллакьхир ду. Уммат тобанашка декъна Ӏилма ца хилар, жехӀлал бахьана долуш. Ма сихло, бусулба вежарий. Ма ала вовшийн атта мушрик, кафир. Шайн билггал далил хьадаллалц. Хьалха вай догӀмаш нисдай вай. Вай нислой вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀажца. Тахана вай вешан меттанаш дола ца дича, вай мича